lagi di dusun kami Bu dang pemilihan kades eh itu banyak kades tebudi Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang paling semangat ibu-ibu. Mudah-mudahan yang menjawab salam tadi selamat dunia akhirat. Dimudahkan oleh Allah rezekina. dan mudah-mudahan juga secepatnya dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala untuk naik haji ke Baitullah. Aku belum sudah dipanggil naik haji maksudku tuh. الحمد لله الحمد لله الذي خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد يا ايها الناس اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون صدق الله العظيم yang sama-sama kita muliakan para alim ulama Kori Kori ah, Ustad Ustazah Haji maupun Hajah, calon Haji dan calon Hajah dan seluruh calon jenazah yang berkesempatan hadir. Tak acak urung nak mati galo. Kulun naksin za maut. Setiap yang hidup, setiap yang bernyawa pasti kata Allah mati. Amin. Muliakan para alim ulama ayah dan bundaku Selalu aku sampaikan di mana-mana muliakan para alim ulama Sebab apa? Salah satu tanda kiamat itu ayur faal ilmu Apabila ilmu sudah diangkat oleh Allah Artinya apa? Ulama sudah banyak wapat Minan orang belajar agama sudah mulai berkurang Itu salah satu tanda kiamat Terkadang kita iko lebih menghargai burung beo daripada ustaz yang mengajari anak-anak kita ngaji. <gul> Idak nian bu. Borong beok tu baik e, pak kalau pacak ngomong sedikit. Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum. Lebar pak harganya 2 juta. Hmm. Geliran penceramah Bukan, Bukan nyinggung, ngejuk tahu. <laughs> <laughs> yang sama-sama kita hormati Bapak, Bapak kepala, kepala Desa Desa Ketiau ataupun yang mewakili Ketua BPD dan beserta perangkatnya Bapak, Bapak Ibu hadirin rahimakumullah yang saya muliakan Ketua Masjid Al Bakti, Al -Bakti dan seluruh jajarannya dan Bapak, dan Bapak Ibu hadirin rahimakumullah adik-adik remaja Irmas anak-anak dan orang tuaku yang mudah-mudahan kita semua tidak ada bedanya malam ini mudah-mudahan kita dimuliakan oleh Allah semua dalam kesempatan yang sangat berbahagia ini puja dan puji syukur kita persembahkan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada malam hari ini kita masih dapat berkumpul bersilaturahmi dalam rangka memperingati Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat ma'as salam semoga selalu senantiasa tetap tercurahkan kepada junjungan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga para sahabat dan pengikut-pengikutnya hingga akhir zaman kelak. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, mungkin di siko ada yang bertanya-tanya, siapalah budak kecil di depan berdiri cecak pakam itu <coughs> Asli kita Sukarami Kecamatan Sungai Rotan Kabupaten Muara Enim orang Belide. Nah. Terti mingkak bisa Belide. Alhamdulillah mohon maaf pada malam hari ini aku mohon maaf yang sebesar-besarnya Karena gigiku sakit, kondisi badan kurang fit. Malam tadi kami baru balik dari Jambi, ngisi tablik akbar di Jambi, langsung ke Pali, langsung ke Ketiau malam ini. Mohon maaf kalau kami terlambat, Pak Haji. Tapi mudah-mudahan tidak mengurangi kegiatan kita pada malam hari ini. Nah, Bapak ibu hadirin rahimakumullah yang kedua, yang kedua kami mohon maaf kami membawa video shooting. Mohon maaf dan mohon izin. Ini salah satu channel YouTube channel YouTube Denpo Studio Studio Sen eh Rekor Studio record. alhamdulillah beliau ni juga orang Belide orang Gelombang yang berdakwah melalui YouTube karena di channel beliau kalau nak nonton-nonton ceramah orang Belide tonton di channel beliau jangan lupa like komen subscribe subscribe maksudnya nah, deh. nah bapak ibu hadirin rahimakumullah itu ajang dakwah bu sekarang kan banyak channel-channel youtube yang mohon maaf negatif tapi beliau dengan adena kani ikut berdakwah kan banyak yang ngomong dari jambi kemari tahu dari youtube yang di Lampung tahu dari YouTube, yang di mana-mana ustaz ke daerah kami, kamu cak ustaz Abdul Soman. Ah, payu, payu, payu. Nah, bapak ibu hadirin rahimakumullah itu permohonan maaf kami. Di mana-mana, yang terutama, mohon maaf kalau kita buka di dalam Al-Quran, kalau kita buka di dalam hadis, tak kate suruhan kewajiban untuk memperingati Isra' wal Mi'raj, bukan bid'ah. Gej dulu. Tetapi sebagai suatu harapan dalam Al-Quran tak kate. Seumpama dalam Al-Quran Ya Ayuhan Nas misalnya, wahai manusia peringatilah Isra' wal Mi'raj, tak kate. Tetapi dengan suatu harapan dan keinginan Mudah-mudahan dengan memperingati hari-hari besar Islam ini Iman yang ada dalam diri Iko pacak kita tambah sedikit Pacak kita pupuk sedikit Karena temperatur iman manusia itu Yazid Wayankus Turun, naik, hidup, mati, timbul, tenggelam Itu iman manusia Kalau iman dang naik, hari angin guru petir dak kate orang, pergi ke masjid Tapi kalau iman dang turun, serta tunjuk tahiyat lagi tak rurus. nah hikmah yang pertama kita memperingati isra wal mi'raj kan ini kalu-kalu biar nambah iman sedikit nah di mana mana aku ngisi acara itu pak Aji biasanya jamaah yang hadir itu ada empat golongan awas kita kelak terpasok di golongan mana golongan pertama golongan orang sibuk Golongan kedua golongan orang kasak kusuk Golongan ketiga golongan ngantuk Golongan keempat golongan husuk Golongan pertama golongan orang sibuk Panitia biasa sibuk Nelpon penceramah nyiapan seneng, Mak mana laju tak ada Oh ya cara kan Sebab panitia paling berat Bagus dia omong Jahat dia omong Kadang yang benar gak ketemu benarnya, yang salah juga gak ketemu salahnya. Memang sifat manusia ni Nah golongan kedua golongan orang kasak kusuk. Dan peringatan hari besar Islam itu kasak kusuk, kasak kusuk. Ngobrol ke sini, ngobrol ke situ. Kasak kusuk, kasak kusuk. Nah golongan ketiga golongan orang ngantuk. Ngapanian tiap kali dengar ceramah itu biji mata rasa nak terkucil oleh nak terdiduk. Nengar ceramah, nengar orang membaca Al-Quran Gencang ni anak hidup Cokah menonton organ Jam tiga dini hari masih terjelit pijik mata Lah dua tiga kali di SMS ini belek lah kak Kalau pergi sok nak nampas Tak ngantuk tapi kalau dengar ceramah ada bayi yang duduk bertempuh cak husuk ni yang ngadap ke depan tapi biji matanya mejam. mejam, mejam. Ditanya oleh wong keluar dari sini pakam sekah apa ceramah Isra Mirat Ai pakam kau budak dan sukarami masih budak. Ah. Apa ceritanya? Nadak tahu aku terkelap. Nah. Nah golongan yang keempat golongan orang yang husu yang benar-benar nian -benar, yang berharap nian dari tausiah agama itu mudah-mudahan pacak nambah ilmu mudah-mudahan pacak diamalkan dalam kehidupan sehari-hari nah terus terang untuk golongan husu kani tak banyak tapi alhamdulillah wa masyarakat ketiau kani husu segala ngecei walak vie Yang penting kami balik aman Nah Bapak Ibu hadirin rahimakumullah berbicara tentang masalah Isra wal Mi'raj artinya kita berbicara tentang sosok manusia yang paling mulia panutan kita yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab, Sebab Nabi Muhammad, Muhammad adalah panutan kita. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Di dalam diri Rasul itu ada uswah contoh bagi kita. Bagaimana Rasulullah? Mohon maaf kanak-kanak Bu sudah menjadi jangankan kanak-kanak di dalam kandunganlah menjadi yatim Nabi Muhammad. Umur kanak-kanak mengembala kambing kecil kira-kira masih SD. 7 sampai 10 tahun mengembala kambing. Berarti Nabi Muhammad iko saro masih kecilnya. Nah contoh bagi kita iko kalau ada anak jangan nak di, dimanjakan ya. Dedek saro ajak nampas, ajak ke kebun, dak apo-apo. Jangan sayang dengan anak sayang tak setuju. Bukan berarti kita iko sayang dengan anak segala tingkah laku anak kita turuti bukan. Anak nak HP kita beli ke HP, anak nak motor kita beli ke motor, anak begocoh baknyo milu-miluan pulo. Nepak nah, dado ini nak bak kau. Mendak selesai, kendak ke mamang kau yang jadi hansip di kampung Tigo. iko. Bukan sayang dengan anak tapi ngejerumuskan anak. Sayang dengan anak kita beli kenian motor ninja yang dua tak itu. Ada pak ninja yang lah tinggi buntut itu. Nah, kadang masih nak ditingginya buntut itu. Pernah aku tanya ngapo dek barang inilah tinggi nak ditinggi lagi? Apo dia jawab? agar cewek aku mudah nyosor kak. Yo, yang remaja. Bun. Bundaku. Malam ini kita boleh tertawa. Malam ini kita boleh tersenyum, tapi malam ini juga kita mulai merenung. Mungkin di luar sana ada anak-anak kita Mungkin di luar sana ada cucu-cucu kita. Kemana tanggung jawab kita selaku orang tua? Yang dijelaskan Al-Quran di dalam surah At-Tahrim. A'udzubillah minasyaitanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanuku angafusakum wa ahlikum naro. Jaga dirimu anak bini dengan keluargamu. Dari apa? Dari jangkauan nerakanya Allah subhanahu wa ta'ala. Maksud dijaga dibimbing, Awasi anak kita. Kemana pergaulannya Berapa jam ia mengolah HP untuk main game Kemana anak-anak gadis kita Bagaimana pakaiannya di luar Mohon maaf anak-anak gadis mak karibu Maaf maaf nian Terkadang lebih sulit wa'aji ngelek pukang ayam Daripada ngelek pukang gadis Aku ada seorang kawan yang habis Quran 30 juz hafal Aku ceramah di Palembang Dia biasa mengkori jadi pas kami ceramah dia dak galak monceng bermotor. Sebab apa? Alasannya sih kok kalu terjingok di paha gadis. Ado ni kan? Ya. Kau baik ustaz yang monceng kau baik kau baik. Sebab ngapa ngapo ju? Kaki paha itu nak ngabis si hafalan ku je. Yeah. Ya ni kan bu penghafal Quran tu. Ujian ustaz dak takut habis. Abis. Lah punyo aku lah habis tinggal kulhu eh lagi. Jadi hati-hati pakaian. Nah Nabi Muhammad umur 17 tahun terkenal Al Amin. Kaki kita ikut masuk Isra Mi'raj. Terkenal Al Amin, orang yang paling jujur. Nana jadi umat Nabi Muhammad ikut berusaha jujur jujur. Jangan galak pembohong. Kan ini galak pembohong nih, apalagi di dusun kami bu, dang pemilihan kades. Eh uh, itu banyak kades tebudi. Ada yang ngejuk duit, ambil. Ada yang ngejuk sembako, ambil. Milih Nabi nah, Muhammad terkenal Al-Amin orang yang paling jujur jujur-jujur Terdengar itu ke telinga Siti Khadijah Khadijah merasa penasaran Itulah awal pertemuan dengan Siti Khadijah Singkat kata singkat cerita Nabi Muhammad ikut tanpa berkelinjangan menikah dengan Siti Khadijah Nah Nabi Muhammad ikut tidak berkelinjangan dengan Siti Khadijah Iko? Mana anak-anak sekarang nak berkelinjangan we? Be? Mohon maaf mereka langsung menikah. Umur Nabi Muhammad waktu itu 25 tahun, Siti Khadijah 40 tahun. Hidup mereka tapi bahagia, tentram, damai, diisi dengan pengertian, diisi dengan kasih sayang. Siti Khadijah tu bunda wanita yang sangat pengertian. Contoh pertama sekali Nabi Muhammad nerima wahyu di Gua Hira Rasulullah pulang dengan tubuh gemetar kedinginan Seraya berkata Selimuti aku Khadijah Khadijah tampil sebagai istri yang salihah, Diselimutinya ditanyonya diolah tenang baru ditanyo Kakakku ngapo kau kedinginan cak ini Ya Allah Khadijah Nabi Muhammad kira-kira cak itulah Aku bertemu dengan sosok yang bertubuh besar, pakaian putih, seraya menyuruh saya membaca ikrah khalaq Itu sejarah Al Quran pertama sekali turun. Itulah yang disebut peristiwa Nuzul Quran. Itu Khadijah Nabi Pak pengertian. Menodijah Sukarami. Buh. Adonian Pak laki balik dari nampas kujanan. Jangan kena nyelimuti marah lagi Ado. Ya, lah, komong ya, hari guru petir tadi kamu masih nak ke kebun mati nak mati. Jadi Jah Sukarami. Sosok yang sangat pengertian. Nah, mohon maaf yang duluan dipanggil oleh Allah yang meninggal dunia itu adalah Siti Khadijah. Nah, Nabi Muhammad sedih ditinggalkan oleh istri yang saleha. Nabi Muhammad terpukul selaku manusia tapi tidak larut dan putus asa. Itu Nabi Muhammad. Selaku manusia Nabi Muhammad sedih, karena apa? Ditinggalkan istri yang soleha. Coba pak, kalau ditinggalkan istri yang nyenyes kurasa senang hati. Ditanya oleh Wong Apa "Kemang bibi mati ni? Aida tahu lah nyenesi gom, malaikat maut lagi laluat dengan dia ni. Nah. Bun, artinya apa pak? Kalaulah kita berbuat baik dengan lingkungan Dengan masyarakat Dengan orang-orang di sekitar kita Sampai mati bahkan sampai di dasar tanah sekalipun Nama kita akan tetap diingat oleh orang-orang di sekitar kita yang kedua, Nabi Muhammad ketika ada permasalahan itu berari ke masjid Itu Muhammad Nabi Muhammad, Muhammad kita bu, bini mati balik ke organ Itu contoh yang diberikan oleh Nabi Muhammad Belarinya ke masjid Apapun permasalahanmu Kata Nabi Muhammad Seberat apapun bebanmu Sebanyak apa utangmu Kata Rasulullah Ketika hatimu sedang gundah gulana Dirunduh derita Masalah bertubi-tubi Berwuduklah kalian Kemudian apa Solatlah dua rakaat Minta pertolongan Itu yang dilakukan oleh Nabi Muhammad Ketika ia melakukan menerima kesedihan dan ujian dari Allah Tidak putus asa Ketika Nabi Muhammad di masjid Allah tahu itu Allah manggil malaikat Jibril Jibril kau jemput kekasihku yang bernama Muhammad Ajak dia ikut melihat sebagian kebesaran dan kekuasaanku Baik di dunia maupun akhirat Itulah yang disebut dengan peristiwa Isra Mi'ra Didampingi oleh malaikat Jibril dengan kendaraan buruk godaan demi godaan menyapa Nabi Muhammad yang telah menjadi duda tadi. Datang panggilan wanita yang penuh gairah dan merangsangkan. Mat singgah mat. Uji malaikat Jibril dah usah ditoleh ya Muhammad. Siapa Bril? Dewi Persik. Lantas wanita itu menjadi tua dan rentah. Rasulullah bertanya kepada malaikat Jibril, "Ya Jibril, tamsilah poiko ya Jibril? Itulah ya Muhammad, engkau nak nyingok bahwa wanita itu adalah gambaran duniawi yang semakin lama semakin hancur, yang semakin lama semakin menua. Jika kau terperangkap dan terperdaya di dalamnya, maka celakalah engkau ya Muhammad." Itulah jadi Rasulullah juga sadar bahwa betinoiko juga racun dunia. Tapi alhamdulillah Pak yang disikobida dari bida dari surga galo. Yang penting aman Pak itu malam iko. Tapi, tapi tak Pak, mohon maaf Pak. Maaf nian ma Pak. Justru kita harus memuliakan kaum wanita. Bu, tenang Bu, kamu kubela malam iko Bu. Mohon maaf Pak. Justru yang galak ngeramai masjid ini kaum ibu-ibu. Ha. Yang galak hadir ke majlis taklim ibu-ibu. Yang galak nyegak-nyegak laki. Termasuk yang paling banyak di dalam neraka. Jangan marah bu yo. Itu uji Rasulullah bukan ujiku. Kan Rasulullah balik Isra' wal Mi'raj bercerita dengan para sahabat. Aku diperlihatkan oleh Allah sebuah neraka. Kebanyakan penghuni neraka iko betino, ya Rasulullah. Wah, sahabat heran. Ya Rasulullah, apakah wanita itu tak pernah salat? Sering, ya Rasulullah. Apakah wanita itu tak pernah puasa? Sering kata Rasulullah. Bahkan dia iko galak main robana. Jangan tersinggung yang main robana. Lantas kenapa mereka masuk ke dalam neraka ya Rasulullah? Itulah uji Rasulullah nak nyingok betino yang tak pernah bersabar dan tak pernah bersyukur apa yang telah diberikan suaminya kepada dirinya. Uh, jadi galak-galak bersabar dan pandai-pandai bersyukur. Menlaki kita iko penghasilan seminggu cuma lima juta. Jadilah syukuri. Lah nak berapa, bu? Cak kurang terus kok. <laughs> Tapi mohon maaf Pak, muliakan. Sebab yang dicontohkan oleh Rasulullah, Rasulullah sangat memuliakan wanita. Mohon maaf, tugas wanita iko berat daripada lanang. Ha, berat betino iko. Kalau kita balik dari nampas pacak terdeduk. Tapi kalau seorang wanita, ia mikir kena nyuci piring mikir kena ngepel rumah apalagi menado anak kecil bangun tengah malam anak tidur ebaknya pulau ngerenge Tak katik kesudahan jadi bundaku bundaku wajar kalian lebih mulia daripada kaum laki-laki wajar memang pantas kalian mendapatkan peringkat lebih mulia daripada kami laki-laki memang wajar bu. Pak, sebab apa? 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 Rasulullah pertama sekali ditanya oleh sahabat Ya Rasulullah Siapa orang pertama sekali harus kami taati di dunia ini? Apa jawab apa? Rasulullah? Ummuka ibumu Yang kedua ibumu Yang ketiga ibumu Yang keempat baru kita ikut bapakmu Jadi ibu, ibu, ibu baru bapak Jadi sikok bapaknya Nak ngambil untung tu lah. Lain. Tak apa Lain. apa, apa pak batas empat. Bu, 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 Islam tak pernah melarang kami untuk berpoligami. Islam tak pernah melarang kita pak untuk berbini lagi. Kalau tak percaya buka surah An-Nisa. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fankihu ma tawalakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. Fa in khiftum ala ta'dilu fawahida. Nikahilah perempuan yang kamu senangi, dua, nak tiga, nak empat, tafaddal. Tapi kata Allah, kalau kamu dak pacak berlaku adil, ah maka cukup sikok baik. Men makan Senin Kamis kredit banyak utang nunggu. Ngomong nak berbini dua dah akor Kalau memang sanggup dan mampu Silakan pak Suruh bu suruh Suruh Surga balasannya suruh bu Tapi tolong bundaku tolong Bundaku tolong mohon dengan sangat Kasih syarat Njuk syarat Kak kamu nak nikah lagi tak patut tolong Silakan Tapi ada tiga syarat yang perlu engkau penuhi kak Apa dek syaratnya yang pertama kak istri muda kamu harus lebih cantik lebih berlagak daripada aku. <tik> ah, Yang kedua kak istri muda kamu harus lebih berilmu lebih berpendidikan daripada aku iko. Yang ketiga kak langkahi dulu mayatku. <tik> Cukup tiga syarat. <tik> muliakan, muliakan. Muliakan para ibu-ibu sebab Rasulullah memuliakan seorang wanita. Nah, Bapak Ibu hadirin rahimakumullah yang insyaallah dimuliakan oleh Allah. Yang kedua, Nabi Muhammad diadang oleh jin Ifrit. Di dalam sejarah jin Ifrit tubuhnya itu besar berbulu-bulu. Bibirnya iko tebal. Telinganya iko lebar. Rasulullah bertanya Tamsil apa iku ya Jibril Itulah ya Muhammad Kau nak nyingok Tamsil Telinga liba, libak ini yang mudah nyerap informasi dari langit Bibir tebal dak buari dak ngupatkan orang nah, Itu kalau di dusun kami pak Kalau kamu nak nyingok murid-murid jin ibrit Jingoklah ibu-ibu yang baru nak pergi ke kalangan nah, Itu saling gawai Hii. Kamu lah tahu dikabar je. Nah. Kabar apa? Nalaki si anu nak bini pula. Oh ya nah. Itulah gambaran jin Iprit Mudah nyerap informasi dan galak membocorkan rahasia langit Nah Bapak Ibu hadirin rahimahkumullah jam berapa Iko? Hah? Dah jam setengah sepuluh. Lanjut ya dikit lagi bu, ya, dikit lagi. Nah bapak ibu hadirin rahimakumullah. Kemudian Nabi Muhammad dipersilakan oleh Allah melihat surga dan neraka. Di dalam neraka itu Nabi Muhammad melihat selain banyak ibu-ibu, lanang juga banyak, ibu-ibu baik -ibu, ibu -ibu, waktu itu. Selain Nabi Muhammad diperlihatkan oleh Allah melihat banyak seorang wanita di dalam neraka Nabi Muhammad juga melihat umat Islam Umat Nabi Muhammad itu mencakar-cakar mukanya dewek Dicakar berdarah tiada henti Lantas Rasulullah bertanya kepada Malaikat Jibril Ya Jibril, tam iko ya Jibril Itulah ya Muhammad, uji Malaikat Jibril nak nyingok umatmu yang sudah pemilihan umum, sudah pemilihan kades, sudah pemilihan DPR, sudah pemilihan bupati yang galak ribut bebalah bantahan. Orang-orang yang memutuskan hubungan silaturahmi sesama umat Islam maka orang itu akan mencakar-cakar mukanya dewek di akhirat kelak. Jadi hati-hati, elok-eloklah -hati, dan bagus-baguslah. Yang kedua, yang selanjutnya. Nabi Muhammad dipersilahkan oleh Allah Melihat sebuah surga Ya Allah Di dalam surga itu ada yang nyebut gandum Ada yang nyebut itu padi Di dalam hadis itu cuma kita jangan nak bergocoh masalah itu tak? Terserahlah Nabi Muhammad melihat orang yang menanam padi Tumbuh berkembang dan tiada henti Lantas Rasulullah bertanya dengan malaikat Jibril Ya Jibril Kalau iku tamsilah Apa ya Jibril Itulah ya Muhammad Engkau nak ngelik umatmu yang waktu hidup di dunia dulu rajin dan pandai bersodakoh nah jadi jangan nak pelit-pelit nian bunda ku ndak usah nak kita banggakan yang anting-anting itulah cak pelak motor kalung itulah cak rantai motor demi Allah demi Allah aku katakan kalau mati tinggal ah, mentinggal belemak Tiga bulan sudah kita mati dah lah Bini muda makainya Itu rahasia kita baik Jadi kalau memang ada duit Nak pergi haji, nak pergi umroh Lajulah Budak sekolah nak katik lagi Kebun masih lebar Silakan pergi haji dan umroh Daripada dipakai bini muda Lebih baik umroh ke baik Itu mohon maaf bundaku Umroh eh, ke? Iko diajak orang pergi haji banyak ni yang alasan. Ayah kami kena beli mobil dulu. Awak iko lah umur 60-an. Berapa tahun lagi. Dan Allah telah berjanji lah haju mabrur. Laisalahu jaza'un ilal jannah. Kecu, tidak ada balasan bagi haji yang mabrur. Kecuali surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi jangan nak pelit-pelit nian sedekah Apalagi sekarang nak masuk bulan suci Ramadan Apa kata Rasulullah bundaku Abdalu sodako sodako tv Ramadan Sedekah yang paling abdul tu di bulan suci Ramadan Makonyo jangan nak pelit-pelit nian Kita iko banyak iko perhitungan Nyumbang masjid 20 ribu segala almarhum nak disebut yu. Iko wa aku nyumbang masjid 20 ribu Tolong baca ke Yasin nenek ku dua laki bini Uang tua ku dua laki bini Dolor ku yang mati di payraman tu si kok Ngenjuk duit 20 ribu nak meninggi ketua masjid pay Oh banyak iko berhitung ha. Memang bu setiap kita nak berbuat baik Setiap kita nak sodakoh Yang namanya iblis yang namanya setan Pasti tak senang Pasti tak senang Pasti ada baik jalan dan celah dia nak menggoda kita Supaya tidak bersodakoh Contoh, aku nak cerita sedikit apa-apa ya. Nah, di dusun kami dulu ada cawisan, tahu cawisan? Ah, cawisan itu pengajian bapak-bapak. Nah, ketua masjid ini dengan perangkat ngomong, Pak Ustad yang ngajar tadi. Kita iko nak membangun tempat wuduk masjid, perlu biaya perehapan itu satu juta. Nah jamaah yang cawisan bapak-bapak tadi angkat tangan, Aku seratus ribu Ustaz, aku seratus ribu, aku seratus ribu Akhirnya ubah lebih kok Nau Ustaz kapan kamu baca nyumbang ni kok ah, Baik kok hari kami balik Wah Ustaz dengar dia nak balik tadi ni Langsung berdegak Oh kaki dulu sini Sini Ustaz sini Ngapa Ustaz Yang namanya iblis, yang namanya setan Yang kaget menggoda Awas kalau ada panggilan iblis, ada panggilan setan Banyak-banyak istighfar Oh ya Ustaz Jadi balik di jalan, jalan Adonian yang manggil panggil, kawan panggil, tadi dah. Nak ke mana jok? jok, jok. Dalam hatinya itu iblis. Jalan. Dijawab tapi tak ditolehnya. Aduh gawe. Oh, panggilan kedua lolos. Singkat kata, singkat cerita masuk ke dalam rumah membuka lemari, ngambil duit seratus ribu. Nah pas keluar rumah tadi bertemulah dengan bininya yang baru beli baru balik beli sayur. Ditanya oleh sang istri tadi. Nak ke mana kak? Nak ke masjid. Ya. Nak ngapo? Nak nyumbang masjid. Berapa? Seratus ribu jilaki yang bing. Uji bing. Ah. Nengar seratus tadi Ya. Uji Idak nak banyak banyak nian nyumbang ni ini nasi so aku genjer tadi ado lima ribu jadilah yang penting ikhlas. Ah, sudah ngambil duit lima ribu tadi ngadap Ustaz Ustaz mohon maaf aku tak pacak nyumbang seratus ribu yang ado cuma lima ribu ji. Oda apa apa Ustaz apa apa yang penting ikhlas. Cuma sih kok Siko pertanyaan Ustadz itu yang tanya agak menggelitik Memangnya tanya kau tadi bertemu Iblis, iblis Di mana? <laughs> yuk bukan menyatakan Ibu Iblis, iblis, iblis tidak. tidak Tapi jadikan ajang Isra' wal-Mi'raj ini ajang kita untuk pastabikul khairat Artinya berlomba-lomba dalam kebaikan Mak Mano jadilah galuh Hah? Lah dua kali nyuruh terus lagi lagi lagi. Si kok dak katik yang nyuruh minum dulu Ustaz. Nah, gigi ni sakit Bu ini. Ngomong bedak lurus agak sebenarnya. Gigi dah sakit. Izin kalau jadi aku nak minum dulu.